Riu ni rari gwatiriri. Arenda macokanira na mutumia wa mbere na maina uhinge nyomba nawe no biroko. No akorwe na ngoma. Nawe ni akobira ku mutumia wa mbere aina winge nyomba riu nawe. Sio Makothe mwenye najua. Kagure ni rakwira akanete oguo. Ambirire ni amba wira ni mucareria na umi ucio. Ni ndina muturire ungi, muturire mweru. And after you know now there's something you need to understand. You see, ni tenendia menyaga ati ni neciragia ciana ni cio gikeno mbaithu guti undu muthuguta ukorwe na ciana na nduri na gikeno ona kaba gutura mundu atari mwana nake akorwe na gikeno. I didn't know that. I've just known that. Naomi, please. You need to ralirira, please. Naomi. Ndogetekere gutunywa Makothe. Habari zenu? Karibuni sana Step to Resort. Nauzia nini? Unachoma niletee waini. Waini gani? Ndio niletee waini. Unajua. Eh? Unachoma? Ya mbuzi. Mbuzi ni sawa. Kwata. Asante. Naomi. Hai. Kaya tuligeire kiama, giconceive. Ni stress ciaku, ngithie thibitari. Mwana kiuma. Ucoke utinde ukinjira haha ngai. I'm sorry. Reke kwire undu itangika ni gucokanwo nawe. Ni ndirakuiguira tha kiasi but I don't think no korirwo ndi muguruki ngicoka ona ndio ni kindoka gwika. Ona ndio ni kindoka gwika guku. Ona ngana ndigwaga wega kiongo. Ni ndu ndagira. It's not about you know Naomi, we loved each other. You know we loved each other. Ni shetani tu alikuja katikati yetu. Irakwira ndĩreciria atĩ no nĩ nakagũre. Ndĩreciria no nĩ nakagũre napo sikwa na shida. No akimutumia wa mbere. No imagine. Siwezi mpea space. No kwa nego mundu racokera mutumia wa mbere na aina mutumia wengi nyumba. Uyo amemuroga. Na riu nawe we yaba. Na sitakubali. Wewe Diana. Reke ngwire hawanijui. Sasa atakagũre ataenda. Huyo Naomi hata namuona si kitu hapo. Ni mimi na baki. Makothe ni wangu. Ona kagure ndiramhe space. Yes, ndakwira uguo. Hawa ni weka utajui wega. Ni ngwise Diana. Makothe. Labda amerogwa huyo. Naomi, please. Aki Naomi, you know, let me tell you. Aki Naomi, tushokanwe please. Mimi hata kama uliolewa, mimi it doesn't matter whether uliolewa ama hukuolewa. Na ndakwira atiriri, believe me not, Makothe atari main wangu. Nirakwira kagure akanite mwaki arambira. Naomi, reke ona kana wa buru. Kagure ataenda. Kiremu ya space Diana. Ndakwira uguo. Ndugetikire gutunywa Makothe. Ngeithia. Ndugetikire. Mwachira rega. Umenipea story nzuri. Ndĩreciria Makothe hana uguo. Kwani ni wazimu yeye? Watatu. Wa mbere, wa kairi nawe. Ndugetikire. Naomi, you should understand what I am going through. Aki muturire wakwa is a total hell. It's a total mess. Aki, my life is a mess. Aki, Naomi, I wish no werewe maundu maria ngererete monthe. Aki, my life is terrible. Niĩ nĩ navikanirie sikatai. But ni by the way nthomete kithomo ndanathoma na no mende mundu ingi ndageke mistake. Aki, I'm very sorry gugutiganiria nginya thibitari nginya mwana. Pole Naomi, please. Leave Naomi, please. Understand me. You love me from nothing. Tuendanite tutari kindu. Tukienda anyway ni shaitani. Let's agree to forgive each other. Aki, you forgive me, my dear. Aki, nini na vikani? It's hell. It's hell. Ucoka no ukuohera somehow but I'm done. Atiri Naomi, you can't leave. Wacha kidogo. Kara dhingwire. Rudisha hapo. It is like this, Naomi. Naomi, let me tell you. Onakora tigucoka no. Ni wega werewe maundu maria niravitukira. You get my point? Understand what I'm going through. Ni niravitukira maundu maritu. Miaka yo, I don't know, 10 years or 15 years or 20 years, it's hell. Naomi, miaka yo twekarire nawe sijui 10. Iyo yari ya kwa Ngai. Do Naomi, please. No twage maybe tucokanwa. But
tamurata wakwa wa tene. Please, nwego ukire. I need your prayers also. Ukamvoera. Okay? Yeah. Let's nini mendaga tuelewe nikire ni athie. I understand na I'm very sorry. Ni ndahikire wapi umenye uguo no nyite wega. Mimi niliolewa na nikaendelea na maisha. So I'm confused. Totally confused. Yes. I don't know where to start. Don't worry. Naomi, at least no ambelewa. Nyundu cio nugo ni anabata muno tungwire. Whether no etekera kundekera kana ndurandekera. No na gwitekera guka is very important. Natiga ni kora uga wida haraka ni ngenda tukakae. But Naomi, tiga ngwire, thank you for coming. Na marakara tu, I believe tukisemania next time mambo itakuwa mazuri. Sawa, sindio my dear? Ndakuigua, ndaguthikiriria. Yeah. Ndaigua maundu maria uhitukire. So sorry. Tiga ngeciria uhoro ucio. Tacemania next time ni nikakwira. Sawa, thank you. Thank you. Tiko wakwa nie. Ona ne acio mathiete. Tiga ni mabore mbisa. Mabore mbisa. Mabore mbisa. Natukareke makwane. Alafu wena namba yake. Unajua namba yake. Nikimpigia simu yangu ndakuoya. Manyita ndakurekekeria. Tageria kumfuata leo wewe kama uwa. Niambie kio sasa. Hello. Hello. Niko mbali nitakuongelesha. Imagine. Uliaruga. Atili yako hurira thaa ingi hayuko karibu na ndita ngoma. Na sina muona hapa ni ng'ombe ya biu. Kai. Imagine paka na Atiana muha. Oi Diana. Kwani makore. Kai. Diana, kile mio space back. Mukawa mbere. Aracokerera mukawa mbere naye na kagore nawe. Wacha. Tunakile kadira ira maitho. Yani makore kinyita kugua wa noguo. Maitho For sure. Ndũgetekire gũkuĩrwo ũguo. Diana. Zai sana. Kegwire nona ni mathii ni mathii na ni amukue ni mathii riu ni nie na ni nie nwanyita riu ni nie ugate ni nie Niwe Diana na Yes. ningwise. na utanijuta Nimbise. watajuta wote Wanavanga gwika undu no nginya wike. riu it's me na gutire mundu ungi either Naomi or Kagore. It's me. Niwe Diana. Riu kiunike ni ragwiriterete aba. Ona? What a coincidence. Twacoka kumakora guku. Hey, Velo. Sasa. Ndekiga kuhurire menye. Ngwenda kumenya riri. Kumenya kana na wira wako no uraruta. Ate? Aisha, wina mageni. Karathina. Maheni.
Okay. Okay, then no, we no wamenya Naomi. Ajira mani. What na and let me tell you. Kuma kiroko ndimuhurire thimu ta 10 na ndari aroya ona emwe ararekeire anga nduka ni silent yajikirire kani ni kai wa mono ogu. We ni uramumenya ati kuhagana akamuhagi what ngai tu jirani uriku sawa basi kiti na suspense no we ni umumenyire okay ida rimwe ndungihiuha hiuhia abiuva sawa okay we hiuha Jesus kumbe makote wina mfango wa kando we nawe hunijui wanyonete utuku muthenya ni ukunyona ucio mwire tu hara kumunyitira na maya mari ya ngima atanipata eo ni round 1 round 2 ndauga ni solution phase atanipata ni ndingethindira guku ndungindanga nyumba ati ni ndu wakire unani unajua kaguri thank you makothe na tuli rwanjoera ndimu atanipata kuma ruchini binadamu ndikorereko na ni mutumia wa mundu nginyona ndagiwa no nginya beci halo nyina Joyce ate nginya rukuma ruchini nako urauga weko ni gukinyora kinyako oe ni ndakuona Nyina Joyce ndakuria atiriri watindako kuma rucini kanitha iriku kanitha tindako nginya mugeterera mukahoya nginya muheo kuma na wira muingi muno wa kanitha wira wanako we ni nguo bucathite na ndero na maundu matiroka wega na nie kuma twa ndakuhike na ndiki ngukuiga mucii ni ndakwirire uke tuikare mucii tuthondeke mucii no uri kuringana na uria nyonete ku iki cigire maundu ni macenjetie na nie reke ngwire nyina wa Joyce nie ndiria twokire ndakwirire nie ndiendaga stress na ndikwenda uthumbure wako ni urenda guthie unjire uthie na nie ndukandigire mathina nie ndukunjuragithia na ndukundinithia na atirire nyina Joyce kaenderaria na ihiga no ndiraria nake pole makothe pole sana makothe makothe nake no atire by the way itho Joyce ni ukurite ugutigite waruga ona gacati ndunagura ni bota ukoragwo uigite bota guku nigetha ihore niki wa Joyce manyu makanitha kanitha wanako ni mwaheo riu ni wetereire nginya waheo makanitha na we tiga kundakaria we maundu maku ni ndiramenya matiroka wega na ni ndenda kwira tutikuona na thie mucii uinuke mucii ni nguka na ni na ndikaume mucii ucio